Sangre! Inabalabas. Nagtartaray apimanaw dagiti rimmaut a bandido iti maysa a pagiinuman ididimteng ni Esteban. Nakipinnaltog ni Esteban, idinto ta naglimang ni Alfonso iti pagtagilakwan nga ayan ni Edita. Indayaw ni Alfonso ti kinasiglat ni Esteban. Kabayatan na, tinungpalmet ni Pedrita ti bilin ni Lolita, amapan itayan ni Mamangna. Imbaga nga rod ni Pedrita asan ang makapanaw ni Lolita iti Villa, tapno makiiniliw, isot gapuna akasayaatan at ilangan inana ti sumarongkar kenkwana. Itimit purok dagiti kasamak ni Esteban, nagumong dagiti mannalon, ket nagnunumwan dati panagkaykaysada a dumawat iti konsiderasyon iti amuda, gapo iti kabasit ti apit da. Ket itagagayem, adtuyen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. El Uro con Sangre! Senyor, dakas samot ti gagara dagita aman nalon. Nakaibarikas da amin iti bunang. Tanya ti kayat na ibaga dagita na labrador. Sige, Benito. Sabten ni sika dagita na durso. Di mo pastrekan ni sulit ti ruangan na landok. Wen, senyor. Kunamatlan rumaot dagita naman nalon. Agar aramid dan sakit iti pagluksawan ni Senyor Esteban. Hoy, da kayo! Anyat gagarayaw? Biditaw! Apaya sikat sumabsabat! Di, Senyor Esteban ti gagaramay! Nagpaiso da ita, iso ti kayat miya kasarita! Binilin na kamang sabat kada kayo dito ruangan na landok. Agpatingga kayo lakano ditoy. Kaya't miya makasarita! Wen, kayat miya makasarita! Ibagayo kanyak ti gagarayo. Tasakton ti mangibaga. Sada sikat kasarita may! Ibagam ta umasidig ditoy, no di na kaya ta sumrik kamay! Wen, sumbro kami no, sana mamasidag ditoy! Awan makastrek. Ibagayon ti gagarayo. Tasak ti mangidanon kenkwana. Saan nga ron na mapanain? Dinito! Sikot mo na makitaltalong kakas kada kami! Wen, di ka kumanapan na kalita, taddakan nito yung bilyan ni Senyor Esteban! Agpaiso na ito! Anyat sinunayo. Di ka agbalin na kontrabida kada kami, Benito! Wait! Binilin ni Senyor Esteban namang sabat kada kayo dito ruangan na landok. Ala, ibagayon no anyat gagarayo. Dahil sumat ti mapan ko ibaga kini senyor. Diskwento iti porsyento ti bingeda iti naapid da? Ha! No pwede! Hala, ibaga ni sika kadagita na tao na pumanaw dan. Istorbo da lang! Wen senyor. Ha! Asino tinangidaolo kadagita? Masapol na maamwa! Nilakay kalob ti dadaulo senyor. Dayjay na viho. Kaya't nakadin ti matay. Wen nga taas senyor. Imbis ang manayunan pa iti edad ng agbyag. Dagdagan ng samutan. Sabaten nan ni patay senyor. Jak imbaga na agkatawa ni Sika. Senyor. Awan ti panawin ko na magisarita kadagita na tattao. Hala, agsobli ka itayanda. Ibaga ni Sika na isagana dan dagiti renta ti suksukayin da na daga. Tapabunag kung tono bigat. Wen senyor. Pangasim, binitaw! Ibaga ba, saan kami apumanaw ditoy? No, di mi makasarita ni Senyor Esteban. Agpaiso da ita! No pwede, kanungarod. Di kayo ka di makaawat? Espanyol gayam day dyan ya. Saan ka no mabalain? Iswa pumanaw kayo. Binitaw! Aywan, imbag ta nalagip ko. Imbilin na nga ibagak kada kayo nga isagana yu kanon dagiti abang tidaga asuksukayin yaw. Tao may minton alan, inton bigat.
Awan asin ni Senyor Esteban kada kami. Dispensarin yun Kasta talaga no awan bukod yu atal-talunen. No anya ti kayat di amo. Iso ti masurot. Apay nga minda, di na kami kayat asangwan. Di mimot an-anwa na. Talaga di yung makita kan makasarita ita. Di ta kayo manlangan. Ha! Ay, ulimak! Ulimak! Denggan niya kayo pagkakakabsat. Sige, agulima kayo. Awan ti maramidan tayo ita. Di mat mabalin niyag talinag tayo latan di taon. Urahin tayo arumuar. Umasidag tumot lang dahil no, makita na tayo di pumanaw. Kabailan niyo nga raw kaya aguray lata. Wala makalob. Win kapsa. Mala, adak-adak ayaw. Agim no siyak, no mabalin lang kat pumanaw tayon. Itid tayo lata, jay kayat tayo. Saan kat ati kayat na? Ay, wanan niya. May mayat sa tikastan. Wen! Awan tuti mabalindan no awan mo't maitid tayon. Kasta nga raw. Aw, anya gati makudayaw kakabsat. Sige, kasdilangan. Mala, tayo nga rodan. Isagana tayaw ti pagabang tayaw. Kitnay, umaidan to ka no alain intong bigat. Buenas tardes, Señor Alfonso. Kanayon naksa abagpadanan, idita. Saan mo't, Senyor? Igagagarak timang kablaaw kada kayo itimang mangagkuas sa uyo kin ni Señor Esteban. Kasta? Nagsaya at adengdenggan, no daytay agsao kayon iti sa uyo nga Espanyol. Iso na lang, tadyak maawatan ti daduma. Di mo ambisyonan ti makasuro iti pagsasaumi na Espanyol. Marigatan lang ni Sika. Uray narigat, no kaya ti tao ti agsuro, nalakalaang, Senyor. Kasla ka ba alam no agsasaumi Sika? Gusto mat di kinunak Senyor. No, agin Teresa nga agadal iti pagsasauyo nga Espanyol. Ala, ang saan ani Sika ti gagarak dito'y poblasyon. Urayak ni Esteban. Mapanak di taunag. Awan lat. Di naklat ta pinansin. Di na paidayawan mo ti rupak, wano ti pamagiklakuman. Nagpulbusak mo Apay ngay, adi naman laimbaga na pintasak. Hay, Edith, talagan sa nga agbakat kan abalasang. Oray kita sinagtari di poblasyon, istayon! Ya! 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 At nandita unag ni Mr. Alfonso, Senyor. Karaman samutan iti trabaho ni Sika. Naglako iti vino, ti panang sabat-sabat kadag iti sangsangili iti poblasyon. Saan mat, Senyor? Istilok daytoy, barang gumatang kayo itilako. Nakita ni amigo Alfonso? Un, Senyor, kaskastrat na dita taberna. Gracias. Ay, may samot dayta, Senyor Esteban. Sa bagay, kat adan asawa ni Senyor Esteban. Ni Senyor Alfonso ati awan kanupay ti asawa na. Ay, nagsaya at kat kuman, numakaiga sa takmat iti taga-Espanya. Gracias, amiga.
Si, amigo. Oh, awan pa ito order mo, amigo. Awan pa'y. Kayat ko na si Katian order. Pagay kayat mo na pa. Bueno, siya ko na mismo timapan iti bartender. Senyorita Lolita! Ayan mo! Senyorita Lolita! Napanan na nga ta. Jak nakita ije hardin. At dala ko madamagag kan kuana. Apay ajak makita. Dahito'y tirigat na tinaglawa balay. Makibimbiniro ka ko ni ti amok. Senyorita Lolita! Ayan mo! At day bagakan ka! Senyorita Lolita! Ay, awan na talaga. Adda nga ta iti kwarto da di ta may kaduakad saaran. Madimat nga ron no umuliak pay. Narigatay. Nay, datataw lang ti aso. Ang mga nuada bisita dagiti amok. Rumara ka dagos. Ang mga nukapulyan ni Senyor Esteban ti dimteng. Kababain. Ha? Damat Senyora Agusta ti dimteng. Mabit lang, Senyora! Umay kun lukatan tarwalan! Baga oras mo, Benito. Ay, kastamot, Senyora. Mabit lang, Dumanon kayo, Senyora. Adday ta ka manan, Benito. Sana, senyora, ti awag mo kanyak, ta saan nakadunya. Ay, agungot ni Senyor, no sana, Senyora, ti awag ko kada kayo. Bayamon no ni Esteban ti mangibaga. Sabali ni Esteban, Benito. Uwan matkit di, Basta awagan naklatan ni ti Manang Augusta. Sana balin ano, kaslang papaubingak. Saan mo't manang? Oh, ala, Manang latan ti awag mo kanyak, ha, Benito? Ibagam ko makinilulita nga daak. Ibilin na kanong amin kini Pedrita nga may kapasyaran. Ay, day tangarod ti problema ka pampanunutan no sa di no tinapanan na. Anya, awan ni Lolita. Sapulak nga rod manang, jakmat masapulan. Siguro, adede kwartuda. Kaya't mo asawan, di mo pa'y nakita manipo di tay bigat. Kasta nga rod manang, jakmat nga min nasiputan no bilang tarimwar. Apay nga sa dino tinapanan ni Lolita. Ay, may kayo manang Agusta. Kaduan nak amang sapol ken kuana. Ibatay may kapidrita, adda kasarsaritak dito nagdakkel na balay ti manugang ko. Ningay, senyorita. Saan mi an nakita kan ni Benito? Nalabit at napanan na adin nasiputan ni Benito. Ala, imposible manang. Anya ti imposible, Pedrita. Imposible adi maamuan ni Benito, no adda mapanan na. Saan na mabalin a pumanaw ni Senyorita Lolita, adi agpakada. Anya? Kasla diyo am-am mo di manugang yumat manang. Pedrita. Inak agtuktok iti kwarto da kan Senyor Esteban. Wano saan, iti kwarto a nairanta para sa nga ili. Aladwa da ama pa nagtuktok iti kwarto da. Amang ano nagpupukit nagpreso iti kwarto, adi na kaya ti rumwar. Benito, madanaganak ka ni Senyorita Lolita. Saan mi anaure asin mong bat iti panagtuktok mi iti kwarto da? Ne, apay ngay. Nurimwara di nagpakada kanya. Kat adadakas ama pasamak ken kuana. Mairaman naklakit day. Kasano nga rudaitan? At dalakid di iti kwarto da. Nakaturog nga ta. Tidakas na, maikawan ni Senyora Agusta. Makaaw-awi doon. At dala nga ruden ditoy. Di urain na no makariing ni Senyorita Lolita. Sigurado ka nga adala iji kwartuda? Nakaturog siguro. Madanaganak, Benito. Anyat pagdanagam ngay.
ang mga no kinabkabil manin ni Senyor Esteban. Kat di na kayat ang makita ti inana ti langana. Iso asaan arumwan iti kwartuda. Hoy, Pedrita, saan man atila sasawam? Agpaisumot akabkabilan ni Senyor Esteban. Kakaasin tupay iti naminsan ay... Tangiwat mau! Benito. Di ka laum umayan ditoy. No day tala ag-obserbar ti aramidam. Sana kayat ni Senyor ti kasta? Kasta ay Di ka lata nagsasaw. Di ka agibaga iti uray anya asan ang nasaya at kinimanang agusta. Amangan no isumot ti makala iti sakit na. No agibaga ka iti san ang nasaya at amar-aramid kinimanang agusta. Nalawag ka dikan ka, Pedrita. Unag. Sige. Inka kasarita ni Manang Agusta. Tapno saan ang matagtagan ang manguray kini Senyorita Lolita. Bueno, amigo. Inton bigat di panang paikamarin ko kadagiti ka barbaro na apit. Apag isuntong aroda na may karga iti pagbo na galugan mo dagiti bak apagay agatangam. Si, amigo. Mas dawakin ka. Takay kayat mo git din, jay baak ngam jay kaap-apit, amigo. Dayjay, ti kayat dagiti customer. Nabilad nulutuan, amigo. Ken, sam kano amarigatan ti agluto amang karkulo iti danum na. Sabagay, amigo. Isu na dagiti baak na pagay ti ilakom kanya. Sumarsaro nun talangan dagiti ka barbaro na naapit yo. Kasaluday to yan, Pedrita. Diyak ba't nakita ti anak ko? Manang Agusta. Madanaagan nakitikinunayo asana basta pumanaw ni Lolita. Ken saan mo ta kadoan ni Esteban iti napanan na? Ayan nga rodan ni Lolita. At dalakid di iti kwartuda iti asawa na. Nakaturog na ta. Ayo, naimatla ko ta kinaturog na no di pa ila na rieng. Gaganga iti babak nang ti maladaw nga agriing. Wano maturog iti saan bat nga oras ti pan naturog. Pedrita, amok ni Lolita. Di na ugali ti matmaturog iti aldaw. Basta ti amok, ada ijay silid da. Maditi inap ko, Pedrita. Manang Agusta. Dakasakit di ti mapaspasamak kini Lolita. Ibagaman kanya tagpaiso, Pedrita? Anya kagpaiso? Nasaya at kadimatlag ti trato ni Esteban kini Lolita? Pedrita? Sungbatan na! Dayta tilaglagi pam, Pedrita. Uray anyat mapaspasamak. Di ka agibaga iti saan anasaya at kinimanang Agusta. Nang runa lang arudan no may papan iti anak na. Dandani nga rod na ilawan ko nga imbaga akabkabilan ni Senyor Esteban ni Senyorita Lolita. Ay sus, agan anad ka. Panunutam nga umuna ti sawam no kasangom ni Manang Agusta. Imbag ta nagawid mo't lang. Ta imbagak nga amangan no simurot mo at ka ni Senyor adita na siputan. Nga raud. Ketagyaman ka, tanamati asimurot kini Senyor Esteban. Tanusan, sigurado nga damasukalan na amadi amar-aramid iti anak na. Sa dino, ti ayan ni Lolita. Anyamot ti baga kuman ni Lolita iti inana. Gagayem, di yu liwayan na tarabayan ti tunggal paset to'y kabarbaro anubela tayo anapolwan. El Uro con Sangre. Nobela ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre!